Ya Allah, Ima berantakan baik setiap hari. Lah, aing mending masak mie. Masak sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Bisa dipotong. Aduh Gusti, wayaki wari masih kene bae geus beurang gerangan sampe. Kayak tuh pak, dede yang sare kene. Dede pas geus tobang kan berang disebut dede. Lain geurang arap-arap embe geus beurang. Geus jam sabaraha geus jam 2. Hageus mabur. Ih, kan iya dede anak bapak hiji-hiji nah yang dimanja. Oh, hayang dimanja gitu. Atau hayang lah, da anak bapak. Oh, hayang dimanja. Anak lanja, anak sindung. Wahai anakku, jangan suka melamun. Melamun itu tiada gunanya. Penyangka pak suara nama. Kunaon, Dek? Bagus suarana. Boro pak, puguh ajur. Masya Allah, suara bapak marek ngalam, marek suara bapak ajur. Bagus pak, suara bapak jadi artis meren. Geus pak, gerakan itulah, gerak ke sawah, garieng. Wah, itulah yang dikelempar ke sawah. Iya bapakku sayang. Muah, muah, muah. I love you anakku sayang. Ih, garila aing. Astagfirullahaladzim. Ieu jembatan meni oyak kieu. Pantesan keureusi gembul ngaji kuat ngorondang-ngorondang udah bayawak. Alhamdulillah. Ya Allah, mudah-mudahan jembatan gerai nu ngahadekeun. Amin. Sedih, lamun ceritakeun mah sedih. Woi, naon sia? Sia tet, tegar aing saha? Rek naon sia tet ngagetan aing bae. Tuling Ji, kira kuna ulaheun. Mau ngomong bapak sia ka mana Ji? Amat ieu mah. Biasana ge dangdutan. Ku aing kita ke sawah ke tadi, da gariung di imah mangalagu bae. Ji, ngomong-ngomong sama beda jeung bapak sia. Sia mah jangkung, bapak sia mah pendek. Gua ada main keur nyiramna kan gantar pugu. Haha, pantes. Ya kos gantar. Tet, kebeneran si aya ka dieu. Hayu lah antar aing parab. Ayo tuh. Gana. Gua Alhamdulillah. Gana. Gua Alhamdulillah. Kalau gua pas mana? Kalau gua pas mana? Udah mau sama deh. Udah adanya doang. Ada ya. Iya ada. Ada. Amun kijong ngomong action berarti mulai cicing action. Udang om dulu gitu namanya. Hai anakku bahagia. Hai anakku jangan suka melamun. Gitu oh bagusnya. Nah.
Panggil anak bapak ini. Ji, ngomong-ngomong siapa beda aja mau pas iya. Siapa rada jangkung kok siapa pendek. Wah, main. Datang nyiram akan gantar. Aku pantas jangkung ge. Nah akan gantar